Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Чулхулари чӑваш наци культурин автономийӗн ертӳҫи Алина Артемьева. Салам, Алина. Салам пурне те. Алина, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, сирӗн пӗрлешӳ кӑҫал йӗркеленнӗ. Йӑхташӑмӑрсене пӗр ҫӗре пуҫтарма ҫӑмӑл пулмарӗ пуль? Ҫапла, ҫӑмӑл пулмарӗ. Эпир нумай-нумай тӑрӑшнӑ чӑвашсене, Чулхулари чӑвашсене пӗр, пӗрле пӗр чӑмӑр тӑвас тесе темиҫе ҫул шутласа пурӑннӑ ӗнтӗ ун пирки. Ҫак шухӑш сирӗн ӗнтӗ темиҫе ҫул каяллах ҫуралнӑ тетӗр. Мӗн хистерӗ сире ҫак обществӑна автономине йӗркелеме? Ҫак шухӑш автономине йӗркелес шухӑш ман тахҫанах пуҫра пулнӑ ӗнтӗ. Концертра, концерта Типшӗм Сашукӑн концертне кайнӑ. Ҫавӑнта концертран тухрӑм та манӑн пуҫра ҫавӑн пек шухӑш, ну, ҫуралчӗ ӗнтӗ. Чулхулари чӑвашсене пӗрле пӗрлештерсе, пӗр йыш, пӗр йышпа чӑмӑртаса пӗрле пурӑнни питӗ аван пулать пуль тесе шутларӑм. Ҫавӑнтан ҫав кунтан пуҫласа ӗнтӗ кашни кун, кашни каҫ эпӗ шутланӑ ун пирки, мӗнле лайӑхрах тусан мӗнле пулать-ши тесе. Чи пӗрремӗш ман утӑм пулнӑ концерт йӗркелесе парас тесе. Типшӗм Сашука эпӗ ҫырса ятӑм. Александр, айтӑр пӗрле иксӗмӗр концерт тӑвӑпӑр тесе Чулхулара. Ман питӗ-питӗ ӑна Чулхана чӗнес килчӗ, мӗншӗн тесен эпӗ ун концертне кайса килтӗм те ман пурӑнас килсе кайрӗ. Ун чухне концерт умӗн эпӗ хама питӗ йывӑр вӑхӑт пулнӑ ман тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Ҫав концерт хыҫҫӑн ман пурӑнас килсе кайрӗ. Эпӗ ӑна Чулхулана все-таки чӗнсе илтӗм теме те юрать ӗнтӗ. Концерт туса патӑм. Пирӗн чи пӗрремӗш концерт нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пулнӑ. 2012 ҫулта. Эпир унта 200 чӑваш ытла пухӑннӑ ӗнтӗ. Вӑл пирӗн чи пӗрремӗш концерт пулса пулчӗ. Эп шутланӑ тӑрӑх, чи чаплӑ концерт теме те юрать, мӗншӗн тесен чӑваш Чулхура чӑвашсем питӗ-питӗ ун чухне хатӗрленсе килнӗ, пурте чечексем йӑтса килнӗ, пурте кӑмӑлпа, питӗ ырӑ кӑмӑлпа, савӑнӑҫпа килнӗ. Эпӗ ун чухне концерт хыҫҫӑн хама питӗ-питӗ телейлӗ ҫын тесе шутларӑм. Чӑваш юрри-ташшисӗр тунсӑхланӑ пулин те вӗсем. Ҫапла, Чулхулари чӑвашсем питӗ-питӗ выҫӑ теме те юрать ӗнтӗ. Ҫав мӗн чӑваш ташши-юрри илтмесӗр вырӑс хулара пурӑннипе. Алина каласа пар-ха, Чулхулара паян миҫе чӑваш пурӑнать? Паянхи, паянхи куна 10,000 ытла чӑваш пурӑнать. Чӑваш ялӗсенче пур ӗнтӗ Воротынский районта виҫӗ чӑваш ялӗ. Петровский, Шереметьево тата Тепӗр ял. Тепӗр ял. Чӑваш культурине, йӑли-йӗркине сыхласа хӑварас тӗллевпе эсир мӗнле ӗҫсем тата туса ирттеретӗр? Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче эпир чӑваш чӗлхин кунне туса ирттертӗмӗр. Питӗ чаплӑ праздник пулса иртрӗ. Эпир унта ытти наци ҫыннисене те чӗннӗ. Вӗсем Ҫеҫпӗл Мишшийӗн сӑввисене хӑйсен чӗлхипе каласа панӑ ӗнтӗ. Питӗ аван юрласа, ташласа, савӑнса ирттертӗмӗр вӑл праҫнике. Пурне те питӗ-питӗ килӗшрӗ. Сирӗн автономи ҫумӗнче тата фольклор ушкӑнӗ те пур. Камсем ҫӳреҫҫӗ унта? Мӗнле юрӑсем шӑрантараҫҫӗ сирӗн артистсем? Ҫапла, эпир фольклорный ансамбль Чулхула пикисем йӗркеленӗ. Тӑхӑр ҫын вӑл ансамбльте. Ҫыннисем пурте, тӗртсе каласан, ҫамрӑккисем те пур, 50 ҫултан иртнӗ хӗрарӑмсем те пур ӗнтӗ. Питӗ, питӗ кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ, юрласшӑн. Пока эпир чӑвашла халӑх юррисене юрлатпӑр ӗнтӗ. Малашне хамӑр юрӑсем юрласси пирки те ӗмӗтленетпӗр. Чулхулара анчах мар, Чӑваш Енне килме те шутлатпӑр. Ҫавӑн пек шухӑшсем, кӑмӑлсем пирӗн пур. Эс хӑв Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ ӗнтӗ темиҫе ҫул Чулхулара пурӑнатӑн. Унта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсемпе пирӗн тӑрӑхри чӑвашсем хушшинче уйрӑмлӑхсем пур пуль ӗнтӗ? Уйрӑмлӑхсем пур ӗнтӗ, паллах. Чулхулари ҫуралса ӳснӗ чӑвашсем вӗсене хӑйсене чӑваш тесе шутламаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсем намӑсланаҫҫӗ, намӑс тесе шутлаҫҫӗ, хӑйсене вырӑс вырӑнне хураҫҫӗ. Анчах та эп шутланӑ тӑрӑх, чӑваш. Камӑн чӑваш юнӗ чупать, чӑваш пулнишӗн мухтанмалла. Мӗншӗн тесен эпир мӑнаҫлӑ халӑх, пирӗн миҫе пин-пин юрӑ, пин-пин ташӑ. Ҫавӑнпа вӗсене кам намӑсланать, хӑйсене вырӑс тесе шутлать, ҫавсене мана даже жалко теме те юрать. Чулхулара чӑваш наци культурӑпа автономи пӗрлешӗвӗсем татах та пур. Эсир вӗсемпе ҫыхӑнса ӗҫлетӗр пуль? Ҫапла пирӗн Чувашский культурный центрта Анатолий Петрович Ефимов ертсе пырать, председатель правления. Эпир унпа шӑнкӑравласа тӑратпӑр ӗнтӗ пӗр-пӗрне мероприятисене чӗнетпӗр. Вӑл мӗнле мероприятисем тӑвать, эпӗ хам мӗнле мероприятисем тӑватӑп пӗр-пӗрне чӗнсе пурӑнатпӑр, туслӑ теме те юрать. Сирӗн малашнехи ӗмӗт-тӗллевсем мӗнлерех? Ӗмӗтсем пур ӗнтӗ манӑн автономине тата йӑтас килет, ҫӗклес килет. Каялла, каялла манӑн ҫаврӑнса пӑхас килмест ӗнтӗ. Чӑваш, Чулхулари чӑвашсене савӑнӑҫ кӳрес килет. Ҫак ансамблех пӑхатӑп та хӗрсем ҫине. Вӗсем мӗнле кӑмӑлпа, мӗнле настроенипе килеҫҫӗ репетицине, мӗнле юрӑсем шӑрантараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтсенче эпӗ хам телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп ӗнтӗ. И ҫапла пултӑрччӗ малашле те. Паянхи кун ӗнтӗ Чӑваш наци культура автономийӗ сирӗн 35 ҫынна пӗрлештерет-ха вӗт. Ҫапла. Ҫавӑнта кӗрес тесен ҫынсен мӗн тумалла? Пирӗн пата кӗрес кӑмӑл шухӑш пулсан заявлени кӑна ҫырмалла. Пирӗн пата укҫа тӳлесе кӗмелле мар. Бесплатно, тӳлевсӗр. Кӑмӑл пулсан, шухӑш пулсан заявлени ҫырма эпир пурне те йышӑнатпӑр. Сире ӑҫта тупма пултараҫҫӗ вӗсем? Мӗнле майпа ҫыхӑнмалла сирӗнпе? Эпир ытла кашни ытлари кун тӗл пулатпӑр репетицинче пире вот мӗн каласа хӑварас килет. Питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пур. Вӗсем ҫак эпир репетицине ҫӳрени ҫӳретпӗр, пӗр пус тӳлеместпӗр. Пире бесплатно аренда параҫҫӗ ӗнтӗ. Мӗнле каларӗ ӗнтӗ вӑл вырӑс хӗрарӑмӗ. Что с вас возьмешь терӗ. Вы сами терӗ, гол как сокол терӗ ӗнтӗ. И ҫавӑнпа каласшӑн, кам пирӗн пата килесшӗн, хутшӑнасшӑн, пурте килӗр ҫак адреспа улица Васнецова, дом 19, детский клуб «Теремок». Ҫавӑнта пире тупма пулать. Улттӑ ҫурӑра эпир унта ик сахат манерлӗ пулатпӑр. Кашни ытларикун. Ҫак пирӗн автономине йӗркелеме мана питӗ, вот вӗсем эпир пурте учредительсем пулатпӑр ӗнтӗ. Эпӗ пӗччен йӗркелемен вӑл автономине. Эпир пурӗ тӑваттӑн. Ҫак ҫынсене эпӗ палӑртса хӑварасшӑн. Петр Иванов, Петр, Иванов Петр Иванович. Вӑл Вурнарский районта Янгорчино ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Питӗ маттур чӑваш ачи. Вӑл мана пулӑшнипе эпир пӗрле пӗр каҫ ҫывӑрмасӑр уставсем шутласа тӗрӗслесе протоколсем пӗрле туса заявленисем ҫырса темиҫе уйӑх унпа пӗрле питӗ хытӑ тӑрӑшнӑ ӗнтӗ ҫак автономине йӗркелес пире Минюст пӗр ошибка тупмасӑр сразу же мӗн автономи йышӑнчӑр тесе питӗ хытӑ тӑрӑшнӑ эпир ҫав ҫынпа. Эпӗ ӑна питӗ-питӗ пысӑк тавтапуҫ тесе каласшӑн. Иванов Петр Петрович, Иванович, сире питӗ питӗ пысӑк тав. Тепӗр учредитель Новочебоксарскинчен Антон Ведерников, вӑл заместитель по спорту пулать ӗнтӗ. Эпӗ унна спорт йӗркелесе пирӗн автономинче ҫавӑн пек маттур чӑваш каччи пулнӑшӑн тоже мухтанатӑп теме те юрать, мӗншӗн тесен эпир унта кӗрешӳсем, мӗнсем, тем тӗрлӗ спортивный мероприятисем пирӗн уже автономинче пур теме те юрать. Темиҫе спортсменсем питӗ ҫамрӑккисем те уже чаплӑ спортсменсем те пур пирӗн автономинче тесе мухтанатӑп ӗнтӗ. Тепӗр учредитель Мидаков Владимир Иванович, вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнчен Туктамӑш ялӗнчен. Пурте чӑвашсем ӗнтӗ вӗсем. Эпир пурте чӑвашсем. Вӑл манӑн кӳршӗ ялӗнчен пулать ӗнтӗ. Эпир ӑна ревизор лартнӑ, пире вӑл тӗрӗслесе пырать ӗнтӗ. Вот ун пирки тоже каласшӑн. Маттур чӑваш ачи. Вот эпир тӑваттӑн, тӑватӑ учредитель тӑрӑшнипе ҫак автономине уҫнӑ. Тавах, Алина, кӑмӑллӑ калаҫушӑн. Сире те тавтапуҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.